اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Salatan taftaqu lana bi abwabir ridha taysir wa tughliqu bi anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliya wa nasira. Anta waliyuna maulana ni'mal maula wa ni'man nasir. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal maqdulin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa ansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pagi hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian kembali di hari Ahad yang keempat setiap bulan mengikuti kelanjutan kajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwat Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Juga malam hari pagi hari ini kembali bisa mengaburkan Masjid Shiratal Mustaqim pada wilayah Kedinding Lor Surabaya. Seperti pada pagi hari ini, semoga harapan kita, pertemuan kita di pagi yang diberkahi ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, juga dosa kedua orang tua kita, juga dosa keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga-tetangga kita, kenalan-kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Dan semoga lewat kajian pada pagi hari ini pula Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang saleh dan salihah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat-sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang terpenting, mudah-mudahan akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah. Amin. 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 Ya Allah, ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Alim rahimahullah ta'ala Manafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ihtadar raghiluna ilaihi bi anwari tawajjuh
wal wasiluna lahum anwarul muwajah. Fal awwaluna lil anwari wa haula'il anwaru lahum li'annahum lillahi la li syai'in tunahu qulillahu summa dharhum fi khawdihim yal'abun. Ini kita telah sampai pada pasal yang ke-40, perbedaan peribadahan atau pengabdian seorang salik, seorang rohil, seorang murid dengan orang yang telah sampai atau wasil atau orang yang telah ma'rifat kepada Allah. Itu sungguh jauh berbeda. Ketokane dhewe padha, tapi jeroane beda. Mriki niki padha-padha ngedhep nang pangeran, tapi jerone ati niku motivasinya berbeda, beda-beda. Sekilas sama, tapi sebetulnya sangat berbeda. Dalam pandangan tentang wujudnya Allah saja berbeda. Kemarin dikatakan nek wong sing wis usul nang pangeran, orang yang telah sampai kepada Allah, dalam menganalisis tentang wujudnya Allah, mereka berpandangan adanya Allah menunjukkan adanya segala sesuatu selain Allah. Tapi kalau orang yang belum usul, mereka mengatakan adanya Allah, adanya ciptaan-ciptaan Allah menunjukkan adanya wujudnya Allah. Jadi memang belum sampai kepada Allah. Jadi melihat Allah itu lewat ciptaan-ciptaannya, baru perlu Allah. Lah padahal sing ono pangeran, semestine kan perlu pangeran dhisik baru ketok sing. Nah niki nek wong sing sampai nang pangeran, mereka mengatakan sebelum melihat apa-apa di situ telah melihat Allah. Nah wong durung usul, dia tidak melihat apa-apa kecuali sesudah melihat apa-apa baru dia melihat Allah. Nah ini perbedaannya. Begitu juga ibadahnya juga berbeda. Orang yang telah ma'rifat dengan orang yang belum ma'rifat, itu kualitas ibadahnya berbeda. Kenapa? Karena kendaraannya juga berbeda. Kalau orang yang masih dalam perjalanan, golongan rohil atau syair atau murid atau salik, mereka beribadah dengan nur tawajjuh. Sedangkan orang yang telah sampai, orang yang ma'rifat kepada Allah, mereka beribadah dengan nurul muwajah, nur muwajah. Nur tawajjuh ini nur yang diberikan Allah kepada seseorang agar dengan nur itu bisa beribadah, mendapatkan tambahan cahaya sehingga bisa sampai kepada Allah. Jadi nur sing tawajjuh ini nur yang hasil dari ibadah. Siapa sih butuh nur? Kanggo perjalanan yang lebih tinggi. Tapi kalau cahayanya yang dipakai ibadah orang-orang yang telah usul, telah sampai, telah ma'rifat kepada Allah, ini Allah memberikan cahaya muwajah, cahaya yang tidak digunakan untuk mendapatkan cahaya, tapi cahaya yang dengan cahaya itulah cahaya Allah ini terus mengejar, terus mencari, karena mereka sudah tidak membutuhkan cahaya. Mereka sudah tidak menganggap selain Allah ini ada. Mereka sudah tidak bergantung, berharap, berpandangan
bahwasanya segala sesuatu bisa memberikan pengaruh. Yang ada, yang bisa diharapkan dan bisa dijadikan sandaran yang bisa memberikan pengaruh itu hanya Allah, hanya Allah. Nah, inilah beda kendaraan, iya beda tujuan. Kalau orang makrifat ibadahnya hanya untuk Allah. Tapi kalau orang yang belum makrifat ibadahnya untuk mendapatkan nur yang dengan nur itu bisa membawanya sampai kepada Allah. Itu. Makanya wong durung makrifat itu didekno nang Allah dikei nur tawajjuh. Tapi nek wong sing sampai nang pangeran didekno nang Allah gawe nur muwajah. Muwajah niku deg-degan kali Allah. Nek tawajjuh sampeyan sing madhep nang pangeran dengan pemaksaan, dengan segala keberatan rintangan. Manane kudu ana pemaksaan, kudu meksa. Maka ono sebab nur tawajjuh. Nur yang diberikan Allah agar kamu bisa menghadap Allah meskipun dengan cara berat, dengan cara memaksa. Wong durung makrifat ya naput nggih berangkat nang Allah niku. Nggih kudu ana embel-embel kadang-kadang. Nek sampeyan ngadep nang Allah butuh embel-embel ya berarti ibadahmu gak iso nekakno nur. Jadi ada ibadah wong ngadep Allah iku iso nggawa tekani nur. Nah, yang dengan datangnya nur ini bisa menjadi bekal dia untuk perjalanan menuju Allah. Ana wong ibadah niku mboten nekakno nur. Ibadah ya ono ya ini yo pancet ae. Enggak ada peninggal. Yaitu mereka yang beribadah hanya untuk pencitraan diri, cek celuk wong apik, cek dihormati wong. Kadang ibadah ngene wau anggo nggih urusan dunya cek lancar. Ana ibadah ya untuk memperkaya di supaya sugih, supaya nyambut gawe lan. Ya ibadah kaya ngeten iki ibadah sing boten nekakno nur usul nanti. Boten narik nur sing dengan nur itu bisa membawa kamu mengantarkan menuju Allah. Niku ibadah sing ikhlas krana Allah baru sampe dikek nur. Nggih, nur sing munggah nur wajah. Yang dengan nur itu kamu bisa terus melanjutkan perjalanan sampai kepada Allah. Nah, nek sing makrifat ibadah itu boleh nur sebab mereka sudah gak butuh nur. Nur itu yang mencari mereka, nur itu yang mengejar mereka. Bukan mereka mengejar nur karena mereka sudah tidak butuh siapa-siapa. Mereka hanya butuh kepada Allah. Ada murid sih boleh nur. Yang dengan nur ini bisa membawa mereka sampai kepada Allah. Kalau wacana, Bismillahirrahmanirrahim. Irtakala budak ihtada oleh pituduh sopar rohiluna wong kang podo berangkat kabeh asairuna tegese wong kang podo mlaku kabeh ilahi maring Allah oleh pituduh bi anwari tawajuhi kelawan pira-pira nur tawajuh. Nek rohil syair murid salik niku sama. Tulisannya beda tapi maksudnya syair iku sing mlaku, salik iku ya sing ngambah, murid iku ya sing ngarepno usul nang pangeran, rohil wong sing berangkat melaku, berjalan menginginkan bertemu Allah. Iki sama maksudnya padha. Jadi rohil, syair, salik, murid niku idem. Hidem sinonim.
para rohil, para syair, mereka mendapatkan petunjuk bisa usul kepada Allah bi anwari tawajuhi kelawan nur tawajuh. Apa nur tawajuh niku? Al anwari tegese pira-pira nur. Al hasilati kang hasil apa anwar? Minal ibadati saking pira-pira ibadah. Wariyadati lan hasil saking pira-pira riyadha. Merangi lewat mengekang kesenangan nafsunya. Jadi nur tawajuh itu nur yang berasal hasil dari ibadah, dari riyadha. Sampai teko medheken ibadah akhirnya dikein nur berangkat nang Allah untuk agar diberikan cahaya lagi yang lebih besar untuk sampai ke hadirat Allah. Alatikan tawajjah kang padha madhep sapa rohilun ya kelawan alati ila hadratir rabbi maring pengayonane pangeran. Fainal mujahadata krana sak temene merangi nafsu iku bihasabil adati tetep kelawan bilang-bilang kebiasaane. Yaksulu kang hasil minas saking mujahadah apa anwarun pira-pira nur fil qulubi kang tetep ana ing dalem pira-pira ati. Yahtaduna kang padha tampa pituduh sapa rohilun ya kelawan anwar ilallahi ta'ala menuju maring Allah ta'ala hatta yasiluna hingga bisa tumeka sapa rohilun ilaihi maring Allah. Ini perbedaan ibadahnya orang yang rohil sama orang yang wasil. Nek rohil ibadahe nganggo nur tawajuh. Nek wasil ibadahnya menggunakan nur muwajah. Apa nur tawajuh itu? Nur tawajuh itu nur yang dihasilkan dari ibadah yang terus istiqomah, tekun, rajin, yang dengan kesungguhan mengekang hawa nafsunya, sehingga mereka bisa mendapatkan tambahan cahaya yang dengan cahaya itu bisa membawa mereka sampai kepada Allah. Makanya murid iku ibadah kudu jejeg, kudu mempeng, kudu diewangi tirakat riyadha. Karena kamu ini membutuhkan cahaya. Lah ibadah yang memberikan cahaya itu ibadah yang dilakukan dengan istiqomah. Ana ibadah niku dilakoni sakobere. Ya, boten nur pangeran sing mudhun. Sing mudhun nur lewah nggih. Ya apa lha nur lewah? Ya tambah prei nggih. Ilang. Jadi ana ibadah iku narik nur, ana ibadah niku boten narik nur. Nah, muga-muga kula jenengan didono sangka ibadah sing ya ono ya ini hasilnya zong terus ya. Niku ibadah sing boten narik nur nggih, niku ibadah sing boten ikhlas, sing boten istiqomah, sing boten dibarengi mirai. Mirai ini ngekeng nafsu. Mane wae para murid, para syair, para rohil, jika kalian ingin sampai ke hadirat Allah, sembahlah Allah secara istiqomah, konti. Sembahlah Allah dengan disertai menjaga diri dari hal-hal yang haram, yang syubhat. Jaga diri kalian, lakukan ibadah itu semata-mata karena Allah. Niku
supaya jenengan diparingi nur, diparingi cahaya yang dengan cahaya itu bisa membawa kamu sampai kepada kudu mempeng, kudu istiqomah, kudu wirai, hatta yasiluna ilaihi wal wasiluna utai wong kang padha wusul-wusul kabeh maring Allah iku lahum tetep keduwene wasiluna anwarul muwajahati utawi nur muwajah. Jadi nur yang menjadi kendaraan orang menghadap Allah itu ada dua. Ada nur tawajuh, sebab wong iso hadap Allah itu mesti dikei nur. Tapi ada nur yang diberikan itu sudah sampai kepada Allah, dia sudah tidak membutuhkan nur lagi. Ada nur yang masih butuh tambahan cahaya lagi. Aneh kalau nur itu mencapai kepada Allah. Ini nur yang bisa membawa sampai kepada Allah. Yang sampai kepada Allah itu dua, nur tawajuh dan nur muwajah. Nur tawajuh ini nur yang diberikan oleh murid. Salik niku jenenge nurul iman. Kalau wasil marifat itu sudah nurnya nur ihsan. Nek golongane abid, nah niki nure jeneng nur Islam. Nggih, joboe tok derune durung madhep. Nggih, kalih nur iman joboe madhep, jerone nggih madhep. Terkadang beler ngoten lho. Ya madhep tapi boten dibarengi wirai. Boten dibarengi istiqomah, boten dibarengi riyadhah. Ini kadang-kadang makanya ini sing menjadi nur muwajah ini durung, nur ihsan ini gak ketemu sih ya. Nek wong marifat itu nur ihsan sudah. Nggih, awak ati roh niki pun bersinergi ya. Mereka sudah tidak melihat apa-apa, tidak butuh apa-apa. Yang dilihat, yang dibutuhi hanya Allah. Jadi nur tawajuh, nur yang dihasilkan dari ibadah yang dilakukan secara konsisten disertai riyadhah. Nur wajah, nur yang tidak dihasilkan dari ibadah, tapi nur yang langsung datangnya dari Allah. Allah sing ngedep, Allah sing narik. Tapi nek tawajuh sampeyan sing kudu metenteng. Nah, kula sampeyan niku golongane salik. Salik niku sing disebut Allah dalam firman-Nya surat Al-Ankabut ayat 69, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Dan orang-orang yang bersungguh-sungguh di jalan Allah, maka sungguh-sungguh saya akan menunjukkan mereka ke jalan lho sing mempeng sing meteng-teng niku dikei nur wajah. Wa innallaha lama'al muhsinin. Sesungguhnya Allah itu bersama dengan orang-orang yang berbuat kebajikan secara Ani murid kudu jejeg nek kepingin usul nang era. Beda kali abid lho ngene abid niku ibadahe boten narik nur. Sebab sing kata abid niku ibadahe krana butuh maring saliyane pangeran dia bukan butuh nang nur, jek butuh nang dunya, butuh lem-leman, butuh berkat, butuh panganan, butuh diceluk, butuh dilem. Niku golongane abid niku. Mane ibadahe niku boten mendatangkan turunnya cahaya. Saleh sing dikejar sudah melihat butuh cahaya, mereka butuh cahaya tambahan untuk melakukan perjalanan yang lebih tinggi, lebih jauh, lebih berat. Makanya dituntut istiqomah, dituntut mengekang kesenangan nafsunya, dituntut berhati-hati menjaga 5 anggota tubuh niki. Mata, telinga, mulut, tangan, kaki ini pun sampai melenceng sangka pangeran demi meraih panggilan ilahi ngedep nang
kudu metenteng. Sampai wis ngaji ngeten iki wis belajar suluk niki. Anda sudah berbeda dari yang lain karena misi kamu sudah untuk bertemu Allah. Nek abid boten, misinya bertemu dengan apa yang dia cari. Nek arep wis betuk wis harus tutup. Makanya ibadahnya bagaikan cahaya di dalam cahaya. Lalai murid ibadah untuk mendapatkan cahaya yang lebih terang. Nah, untuk mendapatkan pemberian yaitu awal harus bersungguh-sungguh. Dan perlu diingat, butuh perjuangan yang berat, harus disertai sampai kudu sadar murid itu jiwanya harus jiwa nopo pantang menyerah. Nah, nanti kamu akan diuji ekonomi, diuji keluarga, diuji harta benda, diuji masyarakat sekitar dan seterusnya. Nah, semua ujian-ujian itu untuk membersihkan kekurangan-kekurangan kamu agar menjadi sempurna. Caranya Allah menyempurnakan dengan memberikan ujian niku sampai bersih. Bersih baru diunggahno. Lho ngoten lho. Jadi sing sabar. Lah aja tambah medhot. Dadi murid niku jiwanya jiwa petarung nggih. Mboten titik-titik awake grek-grek prei ya. Engko repot titik prei. Wah, petarung apa niku ya. Jadi murid niku harus sadar kita nanti akan banyak rintangan apa tentara niku pun ujine murid. Nggih, apapun medannya siap dihadapi. Dan pasti harus kamu sadari kamu itu akan melewati hutan. Nggih, hutan belantara yang di situ banyak sesuatu yang mampu memutus perjalanan kamu. Nah, kamu harus siapkan senjata kamu. Kecok, panah, bedil ngoten nggih. Sampeyan ngedhep nang Allah, pitutuk melu siapno, butuh guru, butuh ilmu, butuh rutinitas bacaan esuk sore, nggih, butuh tirakat dan seterusnya itu untuk menghadapi ancaman-ancaman apa? Gangguan-gangguan dunia. Ingat kamu ini masih prajurit. Iya lek jenderal ngono gak apa-apa nggih. Prajurit dari jaluk enak nggih. Jenderal nggih dikawal nggih. Jadi bagi para wasil mereka mempunyai anwarul wajah. Al-anwar tegese pira-pira nur. Allati anwar wajahatun kang madhep apa allati hum ing wasilun min hadrati rabbi saking pengayonane pangeran. Nur yang datangnya langsung dari Allah, bukan lewat hasil ibadah sudah. Niku nur wajah. Nah, nur sing langsung teko pangeran ini nur sing enteng niki budal pangeran. Sebab nggih sampai digeret pangeran. Wong usul nang pangeran, wong marifat. Orang kudu sadar nggih. Ngedep Allah itu berat, abot, kudu dipaksa. Karena nurnya nur tawajuh. Nggih, madhep nang Allah dengan secara karhan. Tapi nek wong marifat niku tauan, kesadaran enteng ringan. Jadi wong ngedep Allah iku ana tauan, aukar, karhan. Nek tauan iki ibadah wong sing wis marifat. Mereka sadar kesadaran. Karena kesadaran inilah yang bikin mereka ringan. Nah, kan beda nur. Nur wajah, nur murid iki nur tawajuh. Disertai pemaksaan, disertai perjuangan berat.
singkirkan gangguan-gangguan ya. Nek wong sing wis usul pangeran sudah, mereka sudah tidak melihat gangguan apa-apa karena sudah hilang. Yang ada hanya Allah. Ya ketok lihat lek sepurti sing ketok sembarang sih ketok dunya, ketok wedok, ketok ipo, ketok iki lho. Kadang-kadang kate budal pangeran ketok arek wedok. Bingung ya. Pandeg lho. Kadang-kadang ketok duwe. Nggih, ayo kono lapo ya iki kene lho ono dum-duman wong bingung bisa. Jadi dia masih terlihat yang lain selain Allah. Ini terkadang mengganggu. Nah, kalau orang sudah marifat, sudah lenyap, sudah gak melihat selain Allah, yang terlihat hanya Allah. Makanya mereka lancar-lancar saja karena gak ketok bisa kabeh. Saking padangnya, ngoten lho. Jadi ketika ini begitu terang, maka semuanya lenyap, yang ada hanya satu. Boten sepiro terang, ini mau ketok sembarang kalir. Nggih. Ya ketok duwe, ketok panganan, ketok makhluk, ya ketok nafsu dan seterusnya. Alati ufi tegese den sok-sok napa alati alaihim ing atase wasilun hatta ruku engko padha makrifat sapa wasilun ing Allah subhanahu wa suci Allah. Fal awaluna monggo tae wong kang awal-awal kabeh. Sing pertama niku jenenge ihtadar rohilun. Jadi kalau mereka yang masih melakukan perjalanan ikulil anwari, perjalanannya untuk mendapatkan biro-biro nur. Oleh cahaya, nek murid niku ibadahnya untuk mendapatkan cahaya yang lebih motivasine jahit sampai pangeran ditarik digeret dari dengan ditarik pangeran supaya enteng berangkat ngomong. Jadi ibadah saling itu untuk mendapatkan nur. Nek ibadah rohil, ibadah wasil atau arif, niku ibadahnya yang sudah berada di dalam nur. Bagaikan cahaya sudah di dalam cahaya, sudah tak butuh nur lagi. Mereka hanya butuh kepada Allah, hidupnya hanya untuk Allah. Beda sekali, beda. Fal awaluna lil anwar ai abidun tegese kang dadi budak laha maring anwar wa muhtajuna lan kang padha butuh kabeh ilaiha maring anwar litawassuli krana gawe lantaran dia kelawan anwar ila matlubihim maring perkara kang den supri rohilun. Mereka butuh nur yang dengan nur itu bisa menjadi wasilah mereka untuk sampai pada apa yang mereka cari. Sedangkan wasilun wa haula'il wasiluna utawi iki wong kang padha usul-usul kabeh iku al anwar utawi pira-pira nur iku lahum tetep keduwene wasilun aisabitatun tegese kang tetep lahum maring wasilun min ghairi mu'anatin saking tanpa kangelan wa masyaqqatin lan tanpa payah. Mangane ibadahe wong sing wis makrifat iku enak enteng mboten abot. Masih sedina-dina sak jam, 2 jam, 3 jam mboten krasa. Tapi nek murid ibadah setengah jam jame didelok suwe nek mulet kabeh wisan. Tapi lumayan oleh setengah jam, 1 jam baru mulai. Nah, nek golongane abid wae, golongane ibadah sing boten golek nur, golongane lamcing niku. Nggih, mari salam napa? Boten betah lho 5 menit padahal wiritan itu pirang menit niku. Nggih, 5 menit itu boten kuat. Nggih. Ya, mereka kan bukan golongan-golongan istimewa, nek salik niki istimewa. Nggih, salik nggih arif niki istimewa, nek abid niki kelas paling rendah. Dadi wong niku ana golongane abror, ana golongane muqarrabin. Nggih, ana ngladeni Allah, ana pecinta Allah, ada pelayan Allah. Nek salib niku pelayan Allah, sudah.
Dia hanya bekerja untuk Allah, tidak untuk selain Allah. Untuk sesuatu yang ada di samping Allah. Ya mencari apa-apa yang disiapkan oleh Allah itu salik ya. Yang arif boten golek sing disiapno pangeran, sing digoleki sing duwe kabeh dunya sak isine niki Gusti. Jadi kelas, jadi wong apik, wong istimewa itu hanya dua, golongan abror sama golongan muqarrabin. Abror itu mereka yang beribadah untuk khidmah. Muqarrabin mereka yang beribadah karena dasar cinta lil mahabbah, tidak menginginkan apa-apa ya, karena mengagungkan Allah, karena cinta pada Allah. Kenapa? Karena Allah Maha Indah, Maha kasih sayang, dan seterusnya. Nah, orang mengibadah Allah itu khidmah sebagai pelayan Allah supaya dicukupi dan lain sebagainya. Lah orang dasarnya mahabbah, wis gak ngelirik iku temen sing dilirik aneh abet, wah niki ibadahe pun nggih boten istimewa. Istimewa murid. Paling enggak saling niku mulai nggih. Makanya ono istilah, ono ibadah niku narik nur, ono ibadah niku boten narik nur. Muga-muga sampean ojo golongane sing ketiga niki nggih. Sing ibadahe golek berkat nggih, golek dhuwit, golek amplop nggih. Lah ngono cek wong hormat, hari ibadahnya hanya untuk pencitraan diri, untuk mencari sebutan agar dihormati, agar disebut-sebut, agar mendapatkan belas kasih dari orang. Ibadahnya kanggo ngono iku. Ini golongannya abid. Ya wis ibadah gak narik nur, ya narik nafsu. Selain nafsu niku pun sudah gak bisa sampai pada Allah. Nek murid wis temenan. Jadi ibadahnya butuh dibarengi riyadhah, dibarengi istiqomah, dibarengi disiplin yang tinggi, kehati-hatian, disertai mengambil dunia secukup. Jadi agar diberikan cahaya yang lebih besar sebagai modal untuk melakukan perjalanan menuju sampai nang pangeran. Wa muhtajuna ila matlubihim. Tidak makrifat niku ibadah enteng gak soro rek. Mangkane gak kena dipadano. Jadi ketokane padha tapi beda. Ya beda kualitas. Kaya emas iku lho padha kuninge nggih. Tapi barang didelok iki mas-masan iki. Mas asli nggih. Sekilas sama iki padha kabeh niki nggih. Wong madhep mulon kabeh. Tapi bayarannya beda kabeh pegawe, tapi sampe delok bayarane nggih iku pegawai negeri nggih. Tapi sampe takoni padha pegawai negeri bayarane. Apakah sama semua? Tidak. Nggih, ana berdasarkan kualitas. Masalah kualitas nggih. Padha kabeh ya. Niki kualitas sesuatu yang ada di dalamnya. Nek makrifat itu ibadah niku enteng tanpa payah, tanpa soro. Sampai durasi lama, boten mereka niku beda. Nek wong murid lumayan. Lumayan. Sak jam paling pun mulai bisa. Tapi golongannya apit udah sak jam 5 menit pun bingung bisa. Pemenang didelok berkate gak ono wis gruneng bisa. Wiritane sak nyut, tapi uripe gak ono perubahan wis ngoceh bisa. Delok nang talilan niku. Ono sing ngomong dhewe. Ono sing meneng tok gak bengok-bengok les buyar kaya ngedung panganan bengok. Buri turu. Yang saling mulai budal wis maca usul.
maaf fanaim ing dalam sertane rusae fanae mengkono wasilin anda saking anwar birobihim lawan madhep pangerane wasilin li annahum karena saat temne wasilin ikulillahi tetap karena Gusti Allah karena mereka sudah lenyap pandangan pada selain Allah. Mereka berdiri duduk terlentang hanya untuk Allah. Mereka ke utara, selatan, timur, barat hanya menuju Allah. Sudah tidak ada yang lainnya. Lali syai'in ora krana suwiji-wiji tuna kang saliyane Allah. Qala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala inilah tauhid yang sejati ya inilah. Di mana dia sudah tidak melihat sesuatu selain Allah bisa mempunyai kekuatan, bisa memberikan pengaruh, bisa menyampaikan apa yang kamu harap. Itu tauhid kamu sudah benar, sudah sempurna. Namanya hakul yakin. Selama masih ada pandangan selain Allah ini punya kekuatan, bisa memberikan pengaruh, bisa kamu harapkan, berarti tauhid kamu belum sempurna. Tauhid itu artinya ijen kalau liyane. La ilaha illallah la ilaha karo sing ngono karo sing iman karo sing urip karo sing beres karo sing guys karo kabeh sing ana meok lek ketok liyane iso ngekeki pengaruh kamu andalkan kamu harapkan kamu anggap bisa menyampaikan kepada maksud tujuan kamu berarti tauhid kamu belum sempurna belum hakul yakin. Jadi ini kesempurnaan tauhid itu apabila kamu sudah tidak melihat selain Allah bisa memberikan pengaruh, punya kekuatan seperti Allah bisa menyampaikan kamu pada apa yang kamu itu tidak ada. Yang ada yang terlihat hanya Allah. Sudah sempurna. Okay. Nah, lalu yang sempurna ngeten iki berarti nur muwajah. Nek murid iki sih nur tawajuh, ngejar nur muwajah. Nah, nur tawajuh ke nur muwajah ini butuh disiplin, butuh istiqomah, butuh wirai, butuh zuhud, butuh jejak, butuh hati-hati ambek dunya mboten gerang. Waladina jadina, wong sing mompong nang aku tak kei, yo enggak mompong. Aku gawe ngawur, iki batas apa bere. Berangkat Jumat teko keri ibadah nggih. Oh nek murid itu mulai subuh gak mulai wis cepetnya. Boten njaluke teko keri benate padha. Soal niki sampe nakalan niku. Nggih. Oh, tahlilan kabeh bengok-bengok sampe meneng tok merem karo dulinan HP dhewe. Engko njaluk berkate disi gak oleh bengok-bengok, kono gak oleh tahlilan tulinan HP ngono ya. Waya izin kan. Wis teko kene kabeh bengok-bengok, sampean gak bengok-bengok berkate padha. Waya kekno sepurane yo tak kekno separo sampean sampean bengok-bengok. Sampean diundang niku dijaluki kongkon donga kadang boten sadar. Jaluk tolong donga-dongakno sampean diundang. Terus dikei buruan niku wae, lho mboten ngerti. Lho kono ngoceh dhewe. Lho kono dulinan HP. Lho kono, lho iki prasamu lho kono gratisan wae. Nggih. Sampe niku dimasakno dikei niku harga ono, hargai lah. Nggih. Padahal Nabi kondo sapa-sapa niki nggih keutamaan mendatangi hajat sinten saudaranya mansa fi hajati akhihi al-muslim. Kataballahu lahu bara'ataini. Niki tengene kitab Al-Jami'us Shaghir. Kadang saya Jalaluddin As-Suyuti niku dipun sampaikan hadis dawuh Imam Tabrani, man sa'a fi akhihi al-muslim fi hajatin ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Wa kutibat lahu bara'atani, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Siapa-siapa yang berjalan
mendatangi saudaranya muslim untuk hajatnya, maka dia diampuni dosanya yang lalu maupun yang akan satu. Jadi nekani hajat sedulur Islam, sedulur agama sampai dengan senang hati itu menghapus dosa satu. Yang kedua, waktu tibat lahu baro'atani, dan dia dicatat, dipastikan diberi 2 kebebasan oleh Allah. Baro'atun minan nifaq wa baro'atun minan nar. Kamu dibersihkan dari sifat munafik, kamu dibebaskan dari tersentuh api. Gampang yo. Selamat tekon rokok niku nekani undangan, tapi dengan semangat lho nggih, sebab bunga no atine sedulur agama sing akeh nekani undangan itu delok berkate. Wah, iku berkate kedus cilik wis ngono. Nggih, kepeksan. Oleh berkate timbo semangat. Nggih. Ini sing ada. Dadi nekane hajat iku krana Gusti iki pretelnya neno dulu. Dalam satu hadis yang lain masih disampaikan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti, man dhahaba fi hajati akhi al-muslim, faqudiyat lahu hajatu. Ini kau tubdo aula tubdo. Baik hajate wong sing ngundang niku ditekakno utawa mboten sampean oleh loro. Dosa disepuro dibebasno saka 2 perkara, sifat munafik sama api neraka. Sing duwe hajat niku hasil utawa mbok. Tapi nek hadis liya dibagi. Manda babi hajati akhi al-muslim fa in qudiyat lahu hajatu kutibat lahu hajatun wa umratun. Fa in lam tuqda lahu hajatu kutibat lahu umratun. Jadi siapa yang mendatangi hajat saudaranya, kemudian hajatnya yang mengundang itu didatangkan oleh Allah, maka kamu dapat 2. 1 dapat pahala haji, 2 dapat pahala umrah. Iku lek sing duwe hajat gul hajati. Fa in lam tudlahu hajatu kutibat lahu umratun. Lek sampe nekani hajat tibake hajate sing ngundang niku gak gul. Nggih, penalti ngoten gak gul, nggih. Wis dieksekusi gak masuk. Nggih, emang ngene lho nggih. Wong kipere bagian nyekel bal nyaduk nggih. Pak kula mencerano arek-arek niku nggih. Gitu. Lamun hajate gak ditekakno sampean oleh ganjaran umroh. Lho, enak. Makane lek sampe nekani hajat sing khusyuk. Nggih, supaya hajate sing ngundang niku ditekakno, lek ditekakno sampean ya sing enak, mboten sing duwe hajat tok sing enak. Sampean padha karo lunga haji, lunga lho enak. Nggih. Wong larat itu haji terus nggih. Sing ngundang semangat, undang ojo delok berkati. Entuk berkati wis gak oleh semangat niku wow. Iki fa ifradu kul qala dasu ta'ala kulillahu sumadarru fi khawdim yal'abun. Ini disinggung Allah dalam firman-Nya surat Al-An'am ayat 91. Kul kulillahu sumadarru fi khawdim yal'abun. Kul ngucap sira Allah, hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah yang bisa memberikan harapan kamu, yang bisa kamu dijadikan sandaran, yang bisa menjadi penolongmu. Tinggalkan yang lainnya. Sumadaru fi khawdim yal'abun. Tinggalkan mereka-mereka yang tetap di dalam bermain. Dan selain Allah ini semuanya permainan. Permainan itu aslinya kepalsuan, yang asli itu hanya Allah. Nah ya apa kok ketok palsu tapi ketok asli ku ya apa? Saking bodohe mangane ngaji sing temenan, sing jejeg nek asli ketok asli, palsu ketok. Lah wong bodoh ngene iki wae palsu dadi iki saking bodoh. Nggih. Wis bodoh dijak ngaji gak gelem nggih. Fa
ifradul tauhidi mongko utawi ijekno tauhid ba'da fanail aghyari ing dalem sakwise rusake pira-pira perkara kang saliyane Allah. Wa ya ifradul tauhid iku hakul yakin, hakul yakin. Jadi mengesahkan Allah, hanya Allah secara sendiri. Setelah tidak melihat selain Allah, itulah yang dinamakan hakul yakin. Waru'yatumah, adapun kamu masih melihat sesuatu selain Allah, berarti kamu masih bermain-main dalam kepalsuan. Waru'yatumah, utawi ningali barang siwallahi kang saliyane Allah, iku khaudun jeneng khaud, walakbun lan jeneng lakbun tulinan. Jadi orang yang masih melihat selain Allah, mempunyai pengaruh, mempunyai kekuatan, bisa menyampaikan pada tujuan kamu, berarti kamu itu masih dalam keadaan tertipu, terpedaya. Kamu hanya melihat fatamurgana, nanti fatamurgana amon-amon. Kayak nang embong niku lho nggih kaya ana banyu tibae diparani gak ana banyune ngoten niku. Nggih, ku jenenge amon-amon. Padhalika utahe mengkono-mengkono khaudun walakbun iku min sifatil mahjubina, setengah saking sifate pira-pira kang tasih kehijab yaiku nggih tutup-tutupe ati jeneng dibuka kali Allah. Dadi mele turu daripada nyekel tasbih, mele nang warung daripada diceluk marani diceluk tadi kan golongane makjub. Ada wong sing tutupe ati dibuka, kok ngacret-cret. Sing bener ya iku sing dikejar, sing gak bener ditinggalno. Ada golongane wong sing terhijab, sing bener malah ditinggal. Sing bener boten dibelo, sing salah dibelo. Terkadang ngomong bener niku lho boten diwaku ae. Golongane wong sing makjub ngeten iki wong sing kuwalik. Semestine kudu ditinggal dijoko. Sing semestine kudu dijoko. Ya, tapi beda lek wong sing golongane maftuhnya, sing wis difoto kali pangeran. Wis boten keliru. Nggih, sing kudu dijoko ya iku dijoko, sing kudu dibuat dibu. Nah, nggih muga-muga ibadah kula jenengan sing dilakukan secara disiplin, istiqomah, dibarengi hati-hati nggih, oleh nyambut gawe, oleh kumpul karo kanca, nggih, dibarengi mengambil dunia ini secukup, jangan enak-enakan muga-muga ibadah kula jenengan iki kali Allah dituntut sampai difoto nggih, sampai dibuka, sampai ditarik hadir kehadirat Allah. Wah, lek wis sampe nang pengen urip niki jembar. Urip niki enak, urip niki tenang, boten ana susah, sing ana tenang, ana bahagia itu apabila kita telah mengenal Allah, telah sampai kepada Allah. Ini yang dikatakan para wali. Seperti Syekh Abu Bakar Asyibli, man arafallaha lam yakhaf wa lam yakzan abadan. Siapa yang telah mengenal Allah, siapa yang telah sampai kepada Allah, lam yakhaf, maka tidak ada khawatir, tidak ada gelisah, resah, susah, walam yakzan dan orang susah, abadan ing dalam sholat. Jadi lawane resah niku lawane susah niku seneng ba. Jadi nek kepengin urip niki tenang, hati senang, bahagia, kenali Allah dengan baik. Nggih, lah niku sampean kejar. Nek wis usul kok wali niku sampean delok ta. Duwe ya gak nyekel wae, tapi uripe happy terus ya. Tenang. Kok sampean gak omong wis akeh maklum bojone akeh, cek bingung ae ya. Nggih, dudu tenang niku perkara duwe akeh bojone ayu. Nggih awak saged meger pinter-pinter wong duwe akeh sing ngeten ya. Gak iso turu pinter-pinter wong. Boten ketenangan itu apabila kamu telah sampai kepada Allah, telah mengenal Allah, itu kamu akan mendapatkan ketenangan, mendapatkan kebahagiaan. Lah itu semua dicari lewat ibadah yang konsisten, ibadah sing temenan, ikhlas sing dikejar mek Gusti, tidak melihat
apa selain Allah. Ya muka-muka kalau diparingi paham ya. Amin Allahumma amin. Kalau ada pertanyaan sebelum ditutup monggo. Oke. Seandainya seseorang ibadah sudah sampai makrifat, apa puncak daripada perjalanan kita menuju Allah? Terus maksudnya bagaimana hubungannya dengan ibadah seorang kewalian? Berarti apakah sudah tidak wajib ibadah lagi gitu ya? Jadi niki Maha Suci Allah. Makanya sudah disinggung nanti di jilid yang kedua. Subhanaman satara sirrul khususiyah bi idharil ubudiyah. Maha Suci Allah yang menyimpan, menyembunyikan cahaya-cahaya kewalian dengan tetap menampakkan sifat-sifat kemanusiaannya. Dan Maha Suci Allah yang tetap menampakkan sifat keagungannya dengan menjadikan wali-walinya tetap di dalam ubudiyah. Kenapa? Satu, nek wali ini Allah itu dibuka, diketokno, niku bahaya kanggo wong awam. Bisa-bisa wali niku disembah. Kenapa? Karena wali itu mempunyai kekuatan seperti kekuatan Allah. Ditempelai sifat-sifatnya pengen, makanya dikei karomah. Ini wali sing asli, nek boten asli karombeng. Nah, makanya dia punya kekuatan, punya magic, punya karomah ini kan hal-hal yang di luar nalar. Malik wali ini pengen kata, tapi disingitno kali tetep diketokno, yo mangan, yo turu, yo. Padahal mereka tak butuh itu sudah. Tapi Allah tidak bikin kayak gitu. Karena seandainya ditampakkan, pasti manusia itu akan satu terjatuh dalam kemaksiatan. Apa? Mereka wajib patuh, mereka wajib mendengar, wajib menjaga adab tata kangelan. Sama nabi wong tuwa kurang ajar. Padahal wali ini pengen sampe dikatai nggih, mak ditutup. Sing ero niku wong-wong sing dikarepno dadi wah. Nah, sampe nek padha wali sampe kudu nyerupa. Lakonono kelakoni wali baru dilungguhno sampean. Nek sampean boten gak bakal petuk. Layak nikul wali ilal wali. Wali juga ditutup ambil sifat-sifat padha menungso itu ya turu ya mangan ya rokokan ya ngopi, kadang-kadang ketut berat-berat ya. Sami. Allah sepodo lah kita ane ngoten iki memang disamarkan Allah. Jadi satu agar manusia itu selamat. Sebab kalau sudah tampak kewalian, kamu punya kewajiban. Apa itu harus patuh, harus hormat, harus mendengarkan semua nasihat. Yang kedua, kamu agar selamat tidak sampai menyembah selain, kamu tetap menyembah. Yang kedua, Maha Suci Allah yang tetap menampakkan keagungannya dengan menjadikan wali-walinya tetap dalam ubudiyah. Seandainya wis dadi wali niku wis gak kena ibadah maneh, pasti wong niki akeh ngaku dadi wali. Lho kok gak sembahyang kok wis wali aku. Wis repot. Nggih, la wali ibadah kondur wali tambah. Nah, niki semua dadi semangat. Iku Pak Yai koyo ngono, iku wali koyo ngono, iku jek tasbih diputer. Awak dhewe golongane aleman. Dudu tasbih sing diputer wis dikesak. Kudu tasbih atau kesak muter padahal lali gak tahu. Jadi ini untuk menambah motivasi tapi bedane niku wau nek ibadahe murid iku disertai pemaksaan berat payah. Tapi nek wong sing wis wali ibadahe enteng, boten krasa nek ibadah, boten kesel, boten ibu, boten wis masih jam-jaman ngeten boten krasa, boten padha. Paham ngene wau, sebab ibadah iki nur muwajah, lek salim durung usul, durung makrifat niku ibadah iki nur tawajuh. Tadi waktu kudu sampai sadari karena masih cahayanya itu masih belum terang, masih terlihat yang lainnya itu sih dari penggambar.
Nek wis gak ketok kabeh sing ketok siji buanter kaya jaran iki sampe ditutupi ngene. Ngeten ya. Tapi nek kate dibuka, ket mlaku ketok iko. Ketok iko. Tutup, sebab sing ketok liyane. Paham ya? Wonten, ayo siapa? Kalau mungkin sing masih muskil nih. Oke. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madur ya wasi'al karam sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi astaghfirullahal azim alladzi la wal hayyul qayyum astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum astaghfirullahal azim la ilaha illa wal hayyul qayyum Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'a waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa asbikal muflihin wa ibadikal sholihin wa ahli ta'atika ajma'in wa aminna fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masih dajjal fitnatil qabri wa adabi wa minal fasi'il akbari yawmiddin wa min adzabin nar waghfir lana li walidayna li masyayikhina warhamhum ka rabbana shighara wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya Allahumma barik lana fil mauti wa bima ba'dal mauti bi rahmatika ya arhamar rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam tasliman katsira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal minna ya Allah bi asraril fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa